Tapasada rohata lau bigi hatani tu hatta dameni debata na suburung sian saluhut na roha ima na mangaramoti ate-ate nang pikiramuna di bagasan
Kristus Tuhani. Amin. Tajahama nagabi ujahan di Jamitata di Minggu pa 10 pituhon dung Trinitatis ima sian buku sada Musa bidudua mamuka sian ayat 10 rodi ayat 25 sada Musa bidudua ayat 10 saat rodi ayat 25 ujahahom ma sianon payuti utamuma di bagasan rohamuna dibain di bibiltai judulna hatotopani perempuan dohot permulaan ni parsaripeon dungi ninda debata jauh bama dan jadi pujung jolmai hubai madi ibana sada pangrupina bain donganna airuk sun dijadi hod debata jahuba siat tanoina sabinatang di ladang rodi sude pidong akan namar tonga-tonga langit ditugi hommai ku si Adam asa diida manang beha guaranna jela iai di bai si Adam guarni nasa namar hosa lausido guarna jadi di bai si Adam ma guarni nasa pahapahanan rodi pidong akan namar tonga-tonga langit dohot nasa namang gulmi di tanohon alai anggo di si Adam dang adong jupang pangurupi bahen donganna dungi terlalak mudung masih Adam di bahen di bata jahuba jadi di enek masa ada siar rusukna jala dilakopon sibuk tu pabuatan neh dungi di pauli di bata jahuba rusuk na binua naisya si Adam bahen buru-buru jala ditugu ibana tu si Adam dungi ninna si Adam ma odo sahali holi-holi si anak holi-holiku jala sibuk sia sibukku guarom maibana jolman ibawa ala sian bawa ibana binuat dibaini tadi konon ni bawa do amana doho inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida marsai mara do nasida duaca siadam doho jolmanai jala dang maila nasida ido saatna horas marida salihuna melihat ma ala nunga tabuka be saudi turun aro warnyo masker tai hurian itu hatta amanami inanami terlumobi dia kana tua-tua nami suaksoni nang napuso bulung molo tabigina kaning manang taja trupukon atar tu dia pikirat ta amangina jiji do jojo tabigi jabi tawon mang trupukon pardongan saripeon iya di pardongan saripeon jala memang yang go judul ni di Alkitab manang di Bibil tau di badisi hatotopani perempuan dohot permulaan ni para saripeon imana ditulis ni mangna ni surat ton ni LAI ni ngomma alai anggo na di kertas acara ta'ari bay namang inang rap majahida majaha ima na judul nai topik minggu 2-3 ya dos dohita dia dopan ni di bata sarupa dona dos dona sarupa itu hati akka amang na tutuan nami bahasa apa tak dos sarupa jadi dos sarupa doh dos sarupa dona dos doh na sarupa molo dibigi hamu hata dos iterpohama pikirata unang di perbahasa Indonesia hamu mulai dok hata dos pohamai sarupa molo sarupa
Atong sarupa na dos. Manang may pitaho ilangot tamay. Kali mulai do sarupa, saya ada rupana. Ido, saya ada rupa ta. Daung dah, aku merkumis. Rupanya mangon agak songon nasat tadi lonjong, nyon tiko, nyan marsuhi-suhi. Adong misan amuba, ibu tamu amuba. Asli muka Batak. Ima sarupa, satu rupa. Ale molodos. Bahasa Indonesia di. Ale molodos. Sarupa. Jadi memang harga itu kami tahu. Memang ngatamak kita terlalu tua-tua untuk adik-adik naposo. Ini dasar dari perkawinan atau pertemuan antara pria dan wanita di awal penciptaan. Imam alai gereja HKBP merhite-hite tema na tersurat di almanakta na ni guriton manang diturutton sian sahak matu gereja-gereja ta gibae ma digijang ni pengetusyut ta sadilingon ima guarna ni dus dohita diadopan ni debata sarupa runa dos runa sarupa oke manis asasani tak buka jadi buhar horwa guarna dus diadopan ni debata sarupa diadopan ni debata dak sarupa mulubui sarupa ima rupa natino pani debata ima gudi ina gambaran ni bohi di debata ido hitau betul dui sarupa ale yang beri judul ta idok di siaha aduh holep jo si bain baru inna dos dohita diadopan ni debata pikiran ni jol mana perjolo holat dijahat terpukon dungi di praktek ni budaya tradisi darong di Portibion uribu do bawa manang boru-boru moloi dok dak sarupa hita isi do ribut dia do tabu ama-ama manang ina-ina ama-ama ke hamu akamamai merasa do hamu tabu san ina-ina oma jadi cocongonom memabai muruk akka inai perempuan ini sampai muruk do orang nomor war si Bell Hooks orang si Helena Sisus orang si Luce Irigari sasude Portibion orang si Julia Kristeva do takkan asing si Audrey Lorde do takka orang Alison Geger akka buru-buru perempuan orang Portibion iman orang gerakan orang make seteran gender orang muse feminisme nanai feminisme orang musim male feminis inna adong bewe na dohot membela-bela perempuan dembu ikut caru baru kita ummai HP lu jahi petaho halaki na ratus tahunon ma margor membela sinakinya ni ala utabu ama-amai ternyata ayatom edusna ala terkungkung ayaton selamaon manang terpenjara holat tu dasar ni pernikahan besok ngocongoni mahita gebeluba omma nanidok na naumanis na nautabuna dos dohita dia dopan ni na perjolo taidema ayat 10 songo dia horo perdusna na perjolo dungi na Jehovah di pertama dan jadi pujung colmai hubaid madi ibana sada pangurupina bahid donganna pardosata di joloni debata ima rak bohado rak dang mungkin pujung sahalak tadi Portibion isi nabarani marmateat sudah hona corona hona bodin hola di mana mangulu di mana sudah mesipedi heuma di golat na karing na besa eme darat eme heuma bersawa isi na wolo mertudu isi nabarani sahalakna berani hamu sudah ke kolat salah ni beda modem di kamar gudang lepek katodong di si baru moding si nenek arong berani doh mau di ruang tamu ini kodokan ngadi jabu ima hadusan ni colo mana percolo dan mungkin pujung colmai dungi di bait de batama
jol mana asing deh imana perjolo deh alani do not dia 12 ni biddu 10 sada ni sada Korintus ta jahai naking ai dokon alai anggo dia do pani de bata dos doi manang nasya boru-borui pe bawai manang nasya bawai pe boru-borui ai dokon de 12 episteli ima jadi nggak jelas bekan dos tadi dia menguse di ayat 10 sia bohama di panopaun na perjului anggo panopaun cerita idok kronologis na berurutan hari pertama omma hari kedua hari ketiga hari keempat lima enam hari ketujuh beristirahat di pasal sebelum nomai di sada Musa sada Imai anggo muse di patorang panuratom mamuse terbuka ruwa panoponna ay 10 sia ay dugsud dijadi hodde bata Jehovah siat tanoina sabinatang di ladang ro di sude pidong akan amartong atong langit ditugiyom metu siadam asa di ida manang deha goranna jela iya i di bain siadam gorni nasa namarhosa lausido gorna dung ditoppa dung arung siadam ditugiyom metu sude tuibena sude nasa binatang baik namanya rayap ada bahasa apa namanya rayap mengincir dohok na marpak dohok na samarpat na samarhabong dohok na marhabong sudah guarni pidong ecek gaul aberobe ibebeng mang warna sudah ibain bang adong marisi panangga itu lo guarra biang adong pinallo adong pinallo na berbintik pinallo na botar ibiring ma hobar tu pangalahona oh ulok oh sono carana ibain ulok ima jo perjolo iguari mai ibiring ma pangalahonai dunge 10 20 jadi dibai sieda ma guar ni nasa papanani rodi pidong akan amartong-tong langit do nasa namanggulmi di tanoon imai dibai kan ibai bisikan dibai masude do namanggulmi berarti doh mesti gomit lisa kita dahamu do gomit doh lisa marpargwa ma gomit tu hutu pokoknya diguari mai deh diguari hutu gomit lisa harong teh kita dahamu do sudai laku do peson suri hutu oke tinggal berarti kebersihan oke iba emma sudai ima ceritana deh alai ayat 20b inna mamuse inna panuraton alai anggo disiadam dang adong jupang pangurupi bahin donganna nungabe saya belge ni geje dang jolmai tusi mahidana sudus deh sagiling-giling ni hutu dang jolmai ate dang donganna dang bui ai dok disi alai dang adong jupang pangurupi baik donganna sago ni bebi panoro harimau singa bosa mekelamu dakke bibi jamu bebi panoro daktari dei ngale di guari dong berkamu ni alai dang jupang pangurupi baik donganna alai di ide di batadoi berkita dang arong surat dison dungi dibain siada ma proposal la tu dia bata suadong dong aku Tuhan arong idokon ibiring mak dang arong alinak bolok keman Tuhan buat arong dong aku dang inna artina seda dang poda sudah pangido otan na sota boto ide boto on di dia bata do mangalehot tu hita dos do hita di juluna rak boy do mangido perdita boho amang perdita rica utasoit inang diakones situe ruas rak boy dang sudah mampu pangidot tu dia bata na tabutuh ni dah so tabotor pe ahan yang bodil manang na corona kan pangido mai tuan dakwat tu si corona adik na ada 5 duwet nyon manang naha alai atur ma Tuhan bulu semua ni mai ngarong idokon gibe panurati doa idokon alai inna dokan alai anggo di si Adam dang adong jupang pangurupi baen donganna dungi ayat 20 rak mahida majaha 2 3 ya
Omma Parjolo operasi pertama di seluruh jagat raya dah. Operasi Parjolo baik sesar maupun non sesar, do aka operasi usus buntu, la operasi pasang ring, nenek Omma Parjolo operasi dah. Jadi dak pola satu dokter anestesion pola di bapodong, ide dokter anestesion. Dungi malah terlalak mudumin nadang iba podong. Dungi akhirnya dungi terlalak mudum ma si Adam dibayar debata Jahoba. Jadi di enek masalah si rusukna jala dilakopon sibuk tu pabuatan nai. Omma nanaing paingoton di kami tahun. Iya amat tami inang. Iya ina tami inang. Iya dong ammi jolma manang na silum, manang na Buddha, manang na Hindu dan punyani debatado. Debatado namano padong at tajolmai. Boy do tayo ito namang inang. Tikimodum dohi da arti na nang taboto-botoy. Nang pamalo-malohon. Pembentuk ko di jolmak ko di siya debatadoy. Dang di paboto-boto hita songod dia panopahon di naibaburison. Mata ida terlalak mudum do. Terlalak mudum. Alanido ninna mamuse dia 22. Dungi di pauli daripada Jahoba rusuk Nabi Nuh nai sian si Adam bahen boru-boru nunga jala ditogu ibana tu si Adam dang dibai proposal dia muladok pe amang inata istri dang boy lomolomot tak dos dohi tadi rupan di bata dang alana tinu hortai dang alani tu hordi bor gabi lomolomot tu si odo sede dah siad debataroi jela dang natapangiroi na liot debata dang jadi pujung jolmai dibai madongan na ini bagi yang menikah, bagi yang tidak menikah boy do dileot do adik na abang na paraman na berena gabe beban na misalnya dang pola adong guna suami istri dang liot debata danak mangain sarupa di jolma do anak koki do anak ni dong aki mularong pejol makku atau anakku kandung siani sedoi sedih bala isi paboto-boto perkembangan di dalam rahim ada paboto-boto dokter iboto doi objin alai olak nido dan iboto ipatubui do nasing misteri di dalam penciptaan manusia rahasia ni debatado ala nido taida mamusek dungi ama idok si Adam rahmahita majaha 2-3 ya. Halus di jol mana perjolui jala oddo alusta na pinangiro ni dipata ketika kita melihat orang lain isepei nariti pei si matua di donga pei si matua niba mantan pejanggule pei si kijang roha pei si panakobola pei pembunuh pei ikodohono do di bagasa kaporsiaon ala siat debatado i aro do konon ondo seheli holi sian holi-holiku jala sibuk sian sibukku alani apalagi memolo suami istri molo do pesta-pesta songgak-songgak silo-molomo di baulak nge lubi main siap binatang ingot titai kejam do guda kia binatang ican semulai lisa gomit hutu saat tu gajah dinosaurus muladok tekini bu itu jolmai alani molo sota hargai jolma songo judul tahu dos dia depan di kata sarupa doi anda memperlakukan istri komandan orang lain nasilum Islam do nasing songong binatang. Maka setiap orang yang kasar kepada orang lain berbuat jahat menindas sama dengan memperlakukan ciptaan Allah yang mulia itu yang imagodei itu songon ayat 10 sia ayat 20 dok kembabulus huting tuinat tami molo songgakan mulu huting nimu tong nama tu neraka huamang ima kijamna alani dok kondison ayo dok kondakan ni dok ido benna di Tuhan Yesus kasihilah sesamamu manusia songon dirim ala ise doi
holi ni holi-holiku, jala sibuk ni. Makanya kebodohan, keotohan, keluak-luakan, ngapain? Kejahatan luar biasa apabila adong na berbuat kasar dalam rumah tangga. Sio to namanya, cuma aku mau nak Kristen, unang merminggu kamu, akka amang, akka inang, unang. Bainomu na mulia Nabi Nopan di debata ke binatang, dan lihat debata noni. Iko bui do honota molorojol masiuru bape barak to labi babi penyarekelan. Holan air putih ni lihat air putih. Ima Kristen ngiri do. Dan adong na bui las masa perbudak kape budak nai pepe bentune ikon. Ima gudi manang isir. Ima jol mana sarupa do tahu. Molo padida au besongon ima sarupa hami. Bui tatu siya manginang. Nunga macai liling akabataki. Alani adat. Ada pelang sisigaan. Buruni raja inna dong. Harui pese benar jali dulu hono ni. Buruni raja. Awan anak ni raja. Ujungnya berbeda. Ima buruni raja dohot. Anak ni raja. Apa iso nah do? Buruni raja dan ibu hono nian. Aro do hono ni. Ayo do kodison. Tajah jo. Dungi ninna siadam ma. Rapi taman do 2 3 ya. Biar dulu di awal penciptaan ale nunga dijawab mesti dia pistel sada korin dangi manang na sian bawa pe manang sa boru-boru alai sudena siadi sedena siap debata jadang binatang ni dongaku di holi-holiku do saluhuna dongaku jolma jana sibukku do saluhuna dongaku jolma molo dangolo ho amang dangolo ho inang dangolo ho ade sisongoni una karisteko. Apabila kita menghina ciptaan Tuhan sarupa dohot memperlakukannya dohot huting nenei mochi pananggah ini namanya ngiri do manginam ido benna didok mamuse dia 24 khusus maut tu pardonga saripeon dibaini tadi konon dibawa do amana do idana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida nunga manginam. Nah, sada apalagi makninna di ayat 24 ton anggo secara tradisi di Alkitab narodo terpukon di baik penulis muse asa patah kacon pardonga saripeon halak batak na Kristen di ini tadi konon dibawa dua mana doh inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida. Jadi molo tu pernikahan peon naung burjudo huriatta dan itrohoda RPP mulu mengelueru seda ina hona tangan lelu tangan amat tai manang ngadi pasobu-sobu mangalang gulamo inat tai HP sigaretnya amat tai di samsu ditabba gudang garam detu misalnya ido sasitongna anggo tingkat tinggi do rasa kemanusiaan jolmana menyiksa jolmana solo-olo berkorban tu dagingna sarupa dohot bunuh diri. Maka hone RPP itu sebenarnya ale burju-burju do bagi tahun. Ale di burju na kebe bohado. Ilam borak do kan nunga manang napiga keluarga Kristen gudang do kerejona tibbo pangkana alai dihina-hina parumaenna dihina-hina helana disirakko parumaenna dudi ma dihona asin ala soalong anak debewa ala somaradakon buado songoni molo pola rapi tamadokon nak keding dus dohita dia do pani debata ikon tu sabta doida muda tu sanggerejaon ikon mangalakar dohita madok dus do hami dia do pani debata ICP per katolik pe per GKP per hakai ngiri do ke betulak kita HKBP are yo kodison bain namanginang rak dohita madok 3 ya molo huida di sina hurangan ikon do honok kudo molo so mangane dang manganau ido benna didokon di perjanjian baru haholongi ma musum ikon omma ube na amanginang bahasa bui halak Kristen maka holongi musuh alai boto buah ala ciptaan ni debatado musuh nai edana sikijang rohai na menghina-hina halak kisaripe isi rumah ciptaan ni jol mado edai menang na bodat sotong tabayan dong at tajolma na nitop pa ni dipataga be bodat manang nabiyang om macam itu
alani do maol do hala Kristen ale pos do rohakku songo pedidau mulu ta ulu honon pasu-pasu ne de pataro ne di tangat ta ului basudi ta leon unang petawa dong ay holi ni ayo kena kani odo sehali kata sehali di son ini okian okadung may mana eta wayak ko joda baru rosu dia kagajah hutu gea aro penasing mochi bagulung na belga bagulung sebe beroso dia digore nang arupang na sumatto ngirimon na muru may mana ala dinuja na menghitung kira-kira sangoni mo itorke may mana ibering matong si haoy wow memang mirip tuh alai beda-beda oti kinarhana mirip adong igungna adong nyonna merbibir along geleng oti misalnya atong odo holi ni holiku jala sibuk ni sibukku ima diperjoloi sampai sonari pe hidup ini dokon haholongi ma musum haholongi ma do ngami do codirim holiku doi holim doi sibukku doi bena ima borak ni namar Tuhan Yesus ima borak ni mardebata tuamu na tuan nami ajar kamu tu boru-boru ibu apa anak-anak gadis saru baru hita dah saru baru hamu dok bawa saru baru dok bawa dok buru-buru adik-adik dah molo pola merbeda bawa dok buru-buru bawa isi ada misa diri itu pada batai setano ido buru-buru sedia lagi buru-buru di topa sekoli holi dia dah upir tanah sekoli holi jadi sesuatu kok kamu tang telepon amat tamat si harus sekoli holi misal mau berbeda kami satano do kalau konasi rantano nabaor kamu dak pola atributi dari berdewata naiki atar songoni mau berbeda kita alenak idoko di Korintus ya harus saru padu deh aladi dok kamu sotung stres molo pe gali-gali amat tappa dua di ledebata bahwa huli-huli nih nunga ale haholongi bena ido dang adong angka manang dang adong peraturan perceraian di HKBP di Kristen dang adong mulu na gali-gali dong ajol mai holi-holin doi gali-gali mu itu mulu jago hiya di mana jago mu itu mulu koreng-koreng baro mu itu ai dagingmu di ido dus ala nido taide mamusi ayat 25 anggoon ikorak do hita majahon terlumubi kita bata 2-3 ya oke, ara sibuk dua dong aku, rak huli do darong bilakku. Ibu toh hita doi, hira-hira 2 minggu na salpu, bebe hula na poso, hami tu asima tu ni botokku, marsasak main tahun kan, antar song ni marabani. Alarong betong persaingan antar hula na poso kan, na song ni. Song ni juga no kita belga beta dok mi, itu romena tau koro ibu masa kaling ni belga. Bilgoye putih HP ngasa selun marsasak yang kak pe maol bau leman lepes tamna baru bayar pe 150 naraku burju marwako de uang kak no besudi memar kelia Tuhan naraku besu woi do kamu buru besu utat dah olakan seteru tung alani corona budilon kan narona mamusia madongani ibaka sunat malila di sini bawa mengangkat dungi no kecik na soalnya dah mangi burju dah memangi apa nak kalau tadok doi kecurigaan ni be misal songo tadoki majo pasobun nyamat tanah mainat tamulo pola sekali bonona alaniaha maila mula melahirkan inat tajidang tuor betomat rengge nang labi betonan maida marsai mararuna sini dua siadam do colmani jadi dang maila nasida mulai Kristen do satu warung na maila mabubuk garok petahoi dang boy ama maila tangarong dilarang dia data molo ama mai majamur kain do manuci tu sungai dangat cibedo martonggore jarok songoni pada kutago kita nabe mulai lo kudus amu pe hi tapi akan tua suatu ngarong ben membeda-beda hon mana pualama ma si Udin
Manuci baju ma si Fitri. Marsoban ma si Boho. Mangalupa ma si Persurian ni ngomong warni itu ani. Alani adi beda-bedakan. Ali acurai dok. Itu dia borutai. Oh, di sini do manuci. Jadi anak tai mersoban. Bahasa nak pula do mersoban. Ba ma bentaneng anak gadis unang gabi di rongit. Bui mai. Ali ko botomu itu mersoban. Iko botomu do mangkampak. Hope amang mulu pertonod do hita misalna. Bui do mertongonun. Isi mabani horoa, pacako-cako pataki. Do dewe, dang bui manuci, ngiri mai. Songono nartini. Mulu neng macako-cako buru-buru, arep karo rahim tanda bui maranakon. Anong marga perde mulu sorong burdopul, pacako-cako hoddo, na burjuru halaki. Jawa nak kombolena iterlari halaki. Anggo guarni hutau nah harus penyiaran do. Anggo hata penyiaran nih sumber warni, sumber penyebaran. Ale pacako-cako macam mon baru ni raja nalai pas tapi terleh dulu dangi baru ni raja hai bain amat tai kopi tinatai kalau tinatai terus dak karisteni alani taruh disoil nai judul nai dohot hapor siaun namarisi dangarong be dolma na musuh ronganna makat apa lagi makat hatai huli-huli na kadung ya tatai na tanah huli-huli na do. Oke, tadok ko judulnya selinai. Tadok ko jo manginang. Tadok jo 2 3 ya. Terjalo manang so terjalo ni jolma debataro namang leto di perbudayaan itu kita. Alani mulai ditikon keluar segera jauh non amanginang doko kita. Dus 2 HP doho inata. Dus 2 HP doho amatta. Dan pola inang. Mulu sebar minggu penuh yang amatta. Dok disi tanya aku tu dia bata oh Tuhan huli-huli ku dapat hamat si pernah bukan huli-huli tu dapat inat si budak-budak tu si bau-bauan huli-huli ku mau mangul lebih si matuan bau cerewek muse wi Tuhan huli-huli ku dapat ikum merhagu kita iru jami datang dah sehari naik tarok ma muse amang inang judul tai 2 3 ya amin martangi yang mahita atau ngali Tuhan hu pasahat tami matangi yang namion holan di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mulak mahamu di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim amin. Saluna naung marsi jalangan mahita